Айтырыгъым аны затды, Къарачай-Малкъарны юсюнден. Бир къауум жыл мындан алгъа бир жазыучу алай айтады. Тынгылап тур, Ахмат, ангылайма. Ангылап, тынгылайма, тынгылайма. Сен уста таныйса ол адамны. Ол адам алай айтады. Телевизорда сёлешеди да, кеси жазыучуду. Къарачай-Малкъарны юсюнден уллу хапар бардырады телевизорда. Сора алай айтады: «Биз эки къарындаш халкъ, къарачай бла малкъар», — дейди. Хапарын бардырады, ол аны айтхан хапарын а мен башыма жыяма да къояма, сора Аллах айтха, тюбейме мен анга былайда. Тюбейме да, энди кеси жыл саны келген адамды. Жыл саны келген адамды, белгили адамды, жазыучу адамды республика. Сора мен аны тыяма да: «Салам алейкум». «Уа алейкум салам», — дейди. «Телевизорда былай да былай сёлешген эдинг, бир зат айтырыгъым, кёлюнге тиерик тюйюл эсе», — дейме. «Айт», — дейди. Айтама: «Сен телевизорда къарачай бла малкъар эки къарындаш халкъ деп алай айтхан эдинг», — дейме. «Хау, ол да алай тюйюлмюдю?» — дейди. «Къой, алай тюйюлдю», — дейме мен, нек. «Биз къарачай бла малкъар къарындаш халкъла тюйюлбюз, биз бир халкъбыз, бир миллетбиз». Ха. Сора атабыз, анабыз да бирди бизни, Аллахны ахшылыгъындан. А къарындаш а биз якутла блабыз, тувинле блабыз, башха миллетле бла. Къарачай-малкъар а атабыз да бир, анабыз да бир, хар затыбыз да бирди, Аллахны ахшылыгъындан. Адетибиз, сыйыбыз, небиз да биргеди. Хар затыбыз да ёмюрде бирге болгъан, болгъан да бирге этерикди, Аллах айтса. Уа алейкум ассалам, Саутдин, къалайса? Ассаламу алейкум. Андан сора не айтайым? Къарачайгъа да, Малкъаргъа да, Аллах айтса, энди бу Орта Азияны къайтхан сагъатыбызны билесе. Аллах айтса, биринчи эшелонла 3 майда келип башлагъанла. Билесе да? Сора ол къайтхан сагъатыбыз, энди къайтхан кюнюбюз 3 майды, билесе да аны? Аны Аллах айтса, Аллах буюрса, энди кесибиз да жыйылып бир кюн оноулашырбыз. Ол 3 майны къайтхан кюнюбюз деп алай белгилерге керекди. Аны мен айтханнга, мен ангылагъаннга кёре, ма Ахмат аны уа бирге болурча. Тарихни да, таурухну да билген бек, неме, билимли жашды ма бу да. Кёпню кёрген жашды. Возрожденияны орнуна да возвращение дерик. Ха, возрождение да болмагъан бизде. Возвращение, 3 мая, къарачай-малкъар халкъны возвращениясыды ол. А возрождение болгъан, болмагъан, аны кесигиз билесиз. Возрождение зат, возрождение боллукъду. Халибизни билесиз, бош. Айтырыгъым олду. От счастья плачет горец тоже, а в час печали слёз не льёт, дейди. Аны айтханын не тутабыз? Биз энди къарачай-малкъар чынтты таулулабыз. Аллах айтса, Аллахны ашхылыгъындан. Бир заманда баш да иймегенбиз, баш да урмагъанбыз. Бир заманда бир кишини аллында къарс да къакъмагъанбыз. Къыйынлыкъны бир миллет сынагъан эсе, бек биринчи къарачай-малкъар халкъ сынагъан. Но кесин сындыртмагъан, намысын, сыйын тас этмегенди, Аллахны ашхылыгъындан. Мындан ары да, Аллах айтса, бизни жаныбызда тюзлюк, Аллах. Аллах барыбызгъа да онг берсин. Къарачай-малкъар халкъ онгга барсын, я Аллах. Онгуна барсын, Аллах болушсун бизге барыбызгъа да. Ол айтырыкъ, мен айтырыгъым олду.